Tengo las opiniones más desencontradas que se pueda imaginar, las creencias más diversas. Es que nunca pienso, ni hablo, ni actúo. Piensa, habla, actúa por mí siempre un sueño mío cualquiera, en el que, por un momento, me encarno. Voy a hablar y resulta que hablo yo otro. De mío solo siento una incapacidad enorme, un vacío inmenso, una ineptitud para todo lo que es la vida. No le conozco los gestos a ningún acto real. Nunca aprendí a existir. Consigo todo lo que quiero siempre que sea dentro de mí. Quiero que la lectura de este libro les deje a ustedes la impresión de hastío incesante de una pesadilla voluptuosa. Lo que antes era moral es estético hoy para nosotros. Lo que era social es hoy individual. ¿Para qué contemplar los crepúsculos si tengo en mí millares de crepúsculos variados, algunos de los cuales que ni lo son? Y sí, además de contemplarlos dentro de mí, yo mismo los soy, por dentro. El poniente está desparramado por las nubes sueltas separadas que hay en todo el cielo. Reflejos de todos los colores, reflejos blandos, llenan las diversidades del aire alto, bollan ausentes en los grandes pesares de la altura. Por sobre la cima de los tejados que se yerguen, mitad en color, mitad en sombras, los últimos rayos lentos del sol que se va toman formas de color que no son suyas ni de las cosas en las que se posan. Hay un gran sosiego sobre el nivel ruidoso de la ciudad que también se va serenando. Todo respira más allá del color y del sonido. Es una exhalación honda y muda. En las casas coloridas que el sol no ve, los colores comienzan a tener tonos de gris que son de ellas. Hay frío en la diversidad de esos colores. Duerme una pequeña inquietud en los valles falsos de las calles. Duerme y serena. Y poco a poco, en las más bajas de las nubes altas, comienzan los reflejos de ser de sombras. Solo en aquella pequeña nube que flota, águila blanca sobre todo, el sol conserva, de lejos, su oro que ríe. Todo cuanto he buscado en la vida, yo mismo dejé de buscarlo. Soy como alguien que buscando distraídamente algo, olvidase, en el entresueño de la búsqueda, qué cosa era lo que buscaba. Se vuelve más real que la cosa buscada ausente, el gesto real de las manos visibles que buscan, revolviendo, desplazando, asentando, y existen blancas y largas, con 5 dedos cada una, exactamente. Todo cuanto he sido es como este cielo, alto y cambiantemente idéntico, harapos de nada tocados por una luz distante, fragmentos de falsa vida que la muerte dora de lejos, con su sonrisa triste de verdad entera. Todo cuanto he sido, sí, ha sido el no saber buscar, señor feudal de pantanos por la tarde, príncipe desierto de una ciudad de tumultuosos vados. Todo cuanto soy o cuanto fui, o cuanto pienso de lo que soy o fui, todo eso pierde de repente. En estos pensamientos míos y en la pérdida súbita de luz de la nube alta. El secreto, la verdad, la aventura quizá,
que hubiese en no sé qué tiene por debajo la vida. Todo eso, como un sol que falta, es lo que me resta. Y sobre los tejados altos, de varias maneras, la luz deja resbalar sus manos de caída, y queda a la vista la unidad de los tejados, la sombra íntima de todo. Vaga gota trémula clarea mínima a lo lejos la primera estrella. Todos los movimientos de la sensibilidad, por agradables que sean, son siempre interrupciones de un estado que no sé en qué consiste, que es la vida íntima de esa misma sensibilidad. No sólo las grandes preocupaciones que nos distraen de nosotros, sino incluso las pequeñas contrariedades perturban una quietud a la que todos, sin saberlo, aspiramos. Vivimos casi siempre fuera de nosotros, y la propia vida es una perpetua dispersión. Sin embargo, es hacia nosotros hacia donde tendemos como hacia un centro en torno del cual trazamos, como los planetas, elipsis absurdas y distantes. Soy más viejo que el tiempo y que el espacio, porque soy consciente. Las cosas derivan de mí. La naturaleza entera es la primogénita de mi sensación. Busco, no encuentro. Quiero y no puedo. Sin mí, el sol nace y se apaga. Sin mí, la lluvia cae y el viento gime. No son para mí las estaciones, ni el curso de los meses, ni el paso de las horas. Dueño del mundo en mí, como de tierras que no puedo tener conmigo. Ese lugar activo de sensaciones, mi alma, pasa a veces conmigo conscientemente por las calles nocturnas de la ciudad, en las horas del hastío en que me siento un sueño entre sueños de otra especie, a la luz del gas por el ruido transitorio de los vehículos. Al mismo tiempo que, con el cuerpo, me embreño en callejuelas y cortadas, se me vuelve compleja el alma en laberintos de sensación. Todo cuanto pueda dar penosamente la noción de irrealidad y de existencia fingida, todo cuanto deletrea, a excepción del razonamiento, pero concreta, y el cuándo es más que hueco del lugar del universo que me cabe y se desarrolla entonces objetivamente en el espíritu apartado. Me angustia, no sé por qué, esa extensión objetiva de calles estrechas y anchas, esa consecución de farolas, árboles, ventanas iluminadas y oscuras, portales cerrados y abiertos, bultos heterogéneamente nocturnos que mi vista corta, con lo que ella les da de mayor impresión. Ayuda a volver subjetivamente monstruosos, incomprensibles e irreales. Fragmentos verbales de envidia, de lujuria, de trivialidad embisten contra mi sentido auditivo. Susurrados murmullos ondulan para mi conciencia. Poco a poco voy perdiendo la conciencia nítida de que existo en concomitancia con todo esto, de que realmente me muevo, oyendo y viendo poco, entre sombras que representan entes y lugares donde los entes lo son. Se me vuelve gradualmente, oscuramente, indistintamente incomprensible como es que todo esto puede ser en relación con el tiempo eterno y el espacio infinito. Paso aquí, por pasiva asociación de ideas, a pensar en los hombres que de ese espacio y de ese tiempo tuvieron la conciencia analítica y abarcadoramente perdida.
Siento como grotesca la idea de que entre hombres como esos, en noches sin duda como esta, en ciudades seguramente no muy diferentes en lo esencial, en la ciudad en la que pienso, los Platones, los Scotus Erígenas, los Kants, los Hegels, se olvidaron de todo esto, se volvieron diferentes de esta gente, y eran, en parte, sin embargo, de la misma humanidad. Yo mismo que por aquí paseo con estos pensamientos, con qué horrorosa nitidez, al pensarlos, me siento distante, ajeno, confuso. Termino mi solitaria peregrinación, un vasto silencio, en el que sonidos ínfimos no inciden en el modo como he sentido ese silencio, de algún modo me asalta y me subyuga. Un cansancio inmenso de las meras cosas, del simple estar aquí, del encontrarme de este modo, me pesa desde el espíritu hasta el cuerpo. Casi me sorprendo queriendo gritar, de tanto que me siento hundiéndome en un océano de una inmensidad que nada tiene en común con la infinidad del espacio, ni con la eternidad del tiempo, ni con cualquier cosa susceptible de medida y nombre. En estos momentos de terror incomparablemente silencioso, no sé lo que soy materialmente, lo que suelo hacer, lo que habitualmente quiero, siento y pienso. Me siento desarraigado de mí mismo, fuera de mi alcance. El ansia moral de luchar, el esfuerzo intelectual por sistematizar y comprender, la inquieta aspiración artística de producir algo que a veces no comprendo, pero que me acuerdo de comprender, y a lo que llamo belleza. Todo esto se me evapora del instinto de lo real. Todo esto se me figura no solo indigno de lo real, todo esto se me figura no solo indigno de ser pensado como algo útil, sino también vacío y distante. Me siento solo algo vacuo, una ilusión de un alma, un lugar de un ser, una oscuridad de conciencia donde un extraño insecto buscase en vano siquiera el cálido recuerdo de una luz. Intervalo doloroso. ¿Soñar para qué? ¿Qué hice de mí? Nada. Si se espiritualiza en noche, sí. Estatua interior sin contornos. Sueño exterior sin ser soñado. He sido siempre un soñador irónico, infiel a las promesas interiores. Gocé siempre, como otro y extranjero, las derrotas de mis devaneos, espectador casual de lo que pensé ser. Nunca le di crédito a aquello en que creí. Me llené las manos de arena, las llamé oro, y abrí luego las manos de par en par para que resbalara. La frase había sido la única verdad. Con la frase dicha estaba todo hecho. Lo demás era la arena que siempre había sido. Si no fuese por el hecho de soñar siempre, de vivir en una perpetua enajenación, podría, de buen grado, calificarme como realista, o sea, un individuo para quien el mundo exterior es una nación independiente. Pero prefiero no definirme, ser lo que soy con una cierta oscuridad y tener la malicia de no saber predecirme. Tengo una especie de deber soñar siempre, pues no siendo más ni queriendo ser más que un espectador de mí mismo,
Trato de brindarme el mejor espectáculo que puedo. Así me construyo con oro y sedas, en salones supuestos, escenario falso, decorado antiguo, sueño creado entre juegos de luces tenues y melodías invisibles. Guardo, íntimo, como la memoria de un beso grato, el recuerdo de infancia de un teatro en que la escenografía azulada y lunar representaba el balón de un palacio imposible. Había, pintado también, un vasto parque alrededor y me consumí el alma viviendo como real todo aquello. La música, que se dejaba oír tenue en una ocasión mental de mi experiencia de vida, traía hacia mi realidad febril ese escenario que me fuera dado. La escenografía era definitivamente azulada y lunar. Ya no recuerdo quién aparecía en el escenario, pero la pieza que introduzco en el paisaje evocado me brota hoy de los versos de Verlaine y de Pesanha. No era la que desrealizo en mi recuerdo, transcurrida en el escenario vivo, más allá de aquella realidad de azul música. Era mía y fluida, la mascarada inmensa y lunar, el interludio de plata y azul extenuado. Después vino la vida. Esa noche me llevaron a cenar al Leao. Tengo todavía la memoria de los bifes en el paladar de la nostalgia. Bifes, estoy seguro o lo supongo, como hoy no los hace nadie, o yo no los como. Y todo se mezcla. Infancia vivida a la distancia, comida sabrosa de la noche, escenario lunar. Verlaine futuro y yo presente. En una diagonal difusa, en un espacio falso entre lo que fui y lo que soy. Como los días en que los truenos y los ruidos de la calle hablan alto con una voz solitaria. La calle se plegó en una luz intensa y pálida, y la oscuridad espesa tembló del este al oeste del mundo, con un estruendo hecho de resquebrajamientos retumbantes. La tristeza dura de la lluvia bruta empeoró el aire negro de una intensidad abominable. Frío, tibio, caliente, todo al mismo tiempo. El aire en todas partes era algo erróneo. Y luego, por el amplio salón, una cuña de luz metálica abrió una brecha en el reposo de los cuerpos humanos y, como un sobresalto helado, un granizo de sonido golpeó por todas partes, desintegrándose con un silencio duro. El sonido de la lluvia disminuyó con una voz de menos peso. El ruido de las calles se atenuó en forma angustiante. Una nueva luz, de un amarillento rápido, recubre la negrura sorda. Pero hay ahora una respiración posible antes de que el puño del sonido trémulo retumbe súbito en otro lugar, como una despedida enojosa. La tormenta empezó a alejarse de aquí. Con un susurro rastrero y terminado, sin luz en luz que aumentaba, el temblor de los truenos se apaciguaba en las amplias lejanías. Rodaba por Almada. Una súbita luz formidable se despedazó. Por un momento, los corazones se paralizaron. Todo el mundo es tan sensible. El silencio aterra como si hubiera muerte. El sonido de la lluvia que aumenta alivia como lágrimas de todo. Cae plomo. La espada desnuda de un relámpago flojo resplandeció sombría en el cuarto espacioso. Y el sonido por venir, como una honda exhalación suspendida,
retumbó emigrando a lo profundo. El redoble de la lluvia lloró alto, como plañideras en el intervalo de las charlas. Los pequeños sonidos se destacaron aquí dentro, inquietos. Ese episodio de la imaginación al que llamamos realidad. Hace días que llueve y cae del cielo gris y frío una cierta lluvia del color que tiene que oprime el alma. Hace 2 días. Estoy triste de sentir y lo medito en la ventana ante el sonido del agua que gotea y de la lluvia que cae. Tengo el corazón oprimido y los recuerdos transformados en angustias. Sin sueño, ni razón para tenerlo, hay en mí un gran deseo de dormir. Otrora, cuando yo era niño y feliz, del patio de al lado de mi casa llegaba la voz de un loro de un verde restallante. Nunca, en los días de lluvia, se le apenaba el decir, y clamaba, sin duda desde su abrigo, algún sentimiento constante, que flotaba en la tristeza como un gran gramófono anticipado. Pensé en ese loro porque estoy triste y la infancia lejana lo recuerda. No. Pensé en él realmente porque del patio delantero de ahora una voz del loro lanza su graznido en sentido contrario. Todo se me confunde. Cuando supongo que recuerdo, se trata de otra cosa que pienso. Si veo, ignoro. Y cuando me distraigo, nítidamente veo. Le doy la espalda a la ventana gris, de vidrios fríos para las manos que lo tocan. Y llevo en mí, de pronto, por un sortilegio de la penumbra, el interior de la casa antigua, fuera de la cual, en el patio de al lado, el loro gritaba. Y mis ojos se adormecen bajo el peso de todo lo irreparable de haber vivido efectivamente. Sí, el poniente. Llego a la desembocadura de la rúa de Alfandega, lento y disperso, y, a medida que se despeja el terreiro de opaco, veo, nítido, el cinsol del cielo occidental. Ese cielo es de un azul verdoso que se va agrisando en blanco, donde, del lado izquierdo, sobre los montes de la otra orilla se inclina, amontonada, una niebla acastañada, color rosa muerto. Hay una gran paz que yo no tengo, dispersa fríamente en el aire otoñal abstracto. Sufro por no tener el placer vago de suponer que ella existe. Pero, en realidad, no hay paz ni falta de paz, sino cielo apenas. Cielo de 100 colores que agonizan. Azul blanco. Verde aún azulado. Gris pálido entre verde y azul. Vagos tonos remotos de color de nubes que no son, que se van oscureciendo en ese amarillo opaco en que culmina un escarlata perdido. Y todo esto es una visión que se extingue en el mismo momento en que se la tiene, un intervalo entre nada y nada, alado, puesto en lo alto, en tonalidades de cielo y pena, prolífico e indefinido. Siento y olvido, una nostalgia, que es la de todos por todo, me invade como un opio de aire frío. Hay en mí un éxtasis de ver, íntimo e impostado. Hacia los lados de la entrada del puerto, donde la agonía
concluida del sol se ahonda cada vez más. La luz se extingue en un blanco lívido que se va azulando en un verdoso frío. Hay en el aire un entumecimiento de lo que no se consigue nunca. Calla alto el paisaje del cielo. En esta hora en la que siento hasta el desborde, quisiera tener la malicia entera de decir, el capricho libre de un estilo por destino. Pero no, solo el cielo alto es todo, remoto, abriéndose, y la emoción que tengo, y que es tantas, aglomeradas y confusas, no es más que el reflejo de ese cielo nulo en un lago en mí. Lago recluso entre rígidos peñascos, callado, con mirada de muerto, en que la altura se contempla olvidada. Tantas veces, tantas como ahora, me ha pesado sentir que siento. Sentir como angustia solo porque soy sentir. La inquietud de estar aquí. La nostalgia de otra cosa que no se conoció. El poniente de todas las emociones. Ese dorado que se va yendo hacia la tristeza gris en la conciencia externa que tengo de mí. Ah, ¿quién me salvará de existir? No es la muerte lo que quiero, ni la vida. Es aquella otra cosa que brilla en el fondo de la ansia como un diamante posible en una cueva a la que no se puede bajar. Es todo el peso y toda la pena de este universo real e imposible, de este cielo que es estandarte de un ejército incógnito, de estos tontos que van palideciendo por el aire ficticio, de donde el creciente imaginario de la luna emerge en una blancura eléctrica detenida, recortado a lo lejos e insensible. Es toda la falta de un Dios verdadero, el cadáver vacuo del cielo alto y del alma cerrada. Cárcel infinita, porque eres infinita, no se puede huir de ti. Con qué lujuria y trascendente yo, a veces paseando de noche por las calles de la ciudad y contemplando desde el fondo del alma las líneas de los edificios, las diferencias entre las construcciones, las minuosidades de su arquitectura, la luz en algunas ventanas, las macetas con plantas dando vida a irregularidades en los balcones. Contemplando todo esto, decía, con qué goce de intuición me subía a los labios de la conciencia este grito de redención, pero nada de esto es real. Prefiero la prosa al verso, como forma artística, por dos razones de las cuales la primera, que es solo mía, es que no tengo alternativa, pues soy incapaz de escribir en verso. La segunda, sin embargo, es de todos, y no es, si no me equivoco, una sombra o disfraz de la primera. Vale pues la pena que la exponga, porque toca el sentido íntimo de toda la riqueza del arte. Considero el verso como una cosa intermedia, un tránsito de la música a la prosa. Al igual que la música, el verso se encuentra limitado por leyes rítmicas que, aun cuando no sean leyes rígidas del verso regular, existen no obstante como resguardos, coacciones, dispositivos automáticos de opresión y castigo. En la prosa nos expresamos con libertad. Podemos incluir ritmos poéticos y aún así estar fuera de ellos. Un ritmo ocasional de verso no estorba la prosa. Un ritmo ocasional de prosa hace tropezar el verso. En la prosa se engloba todo el arte, en parte porque en la palabra está contenido todo el mundo, en parte porque en la palabra libre
está contenida toda posibilidad de decir y pensar. En la prosa damos todo, por transposición, el color y la forma, que la pintura no puede dar sino directamente, en sí mismas, sin dimensión íntima. El ritmo, que la música no puede dar sino directamente en sí mismo, sin cuerpo formal, ni aquel segundo cuerpo que es la idea, la estructura, que el arquitecto tiene que formar mediante cosas duras, dadas, externas, y nosotros alzamos en ritmos, en indecisiones, en transcursos y en fluidez. La realidad que el escultor tiene que dejar en el mundo, sin aura ni transustancia, la poesía, en fin, en la que el poeta, como el iniciado de una orden oculta, es siervo, si bien voluntario, de un grado y de un ritual. Estoy convencido de que, en un mundo civilizado que fuera perfecto, no habría otro arte que el de la prosa. Dejaríamos los ocasos a los ocasos, interesándonos tan solo, en arte, de comprenderlos verbalmente, transmitiéndolos así en música de color inteligible. No haríamos escultura de los cuerpos, que se ocuparían de sí mismos, consagrándose a verse y tocarse, ni de sus relieves móviles, ni de su tibieza suave. Haríamos casas nada más que para vivir en ellas, que es, finalmente, para lo que ellas sirven. La poesía ayudaría a que los niños se aproximen a la prosa futura, puesto que la poesía es, por cierto, algo infantil, memotécnico, auxiliar e inicial. Hasta las artes menores, o las que así podemos llamar, se reflejan susurrantes en la prosa. Hay prosa que baila, que canta, que se declama a sí misma. Hay ritmos verbales que son bailados, en que la idea se desnuda sinuosamente, con una sensualidad traslúcida y perfecta. Y hay también en la prosa sutilezas convulsas en que un gran actor, el verbo, transmuta rítmicamente en su sustancia corpórea el misterio impalpable del universo. Todo se penetra. La lectura de los clásicos, que no hablan de atardeceres, que ha vuelto inteligibles muchos atardeceres en todos sus colores. Hay una relación entre la competencia sintáctica por la cual se distingue el valor de los seres, de los sonidos, de las formas, y la capacidad de comprender cuando el azul del cielo es verde en realidad, y qué parte del amarillo existe en el verde azul del cielo. En el fondo son lo mismo la capacidad de distinguir y de sutilizar. Sin sintaxis no hay emoción duradera. La inmortalidad es una función de los gramáticos. Leer es soñar de la mano de otro. Leer mal y por arriba es liberarnos de la mano que nos conduce. La superficialidad en la erudición es el mejor modo de leer bien y ser profundo. ¿Qué cosa tan despreciable y baja es la vida? Date cuenta que vulgar y baja es, aunque no lo quieras, se te entregará. Que tu voluntad nada le importa, ni de ella depende, como tampoco depende de la ilusión de tu voluntad. Morir es pasar a ser otro por entero. Por eso el suicidio es una cobardía, es entregarse totalmente a la vida. El arte es una eludir la acción. El arte es un eludir la acción, la vida. El arte es la expresión intelectual de la emoción, distinta de la vida,
que es la expresión volitiva de la emoción. Lo que no tenemos o no nos atrevemos a hacer o no conseguimos, podemos alcanzarlo en sueños, y es con esos sueños que hacemos arte. Otras veces la emoción es a tal punto fuerte que, aunque reducida a la acción a la que se ve reducida no la satisface. Con la emoción que sobra, quedó inexpresada en la vida. Se forma la obra de arte. Así, hay dos tipos de artista: el que expresa lo que no tiene y el que expresa lo que le sobró de lo que tuvo. Hacer una obra y reconocerla mala después de hecha es una de las tragedias del alma. Y esa tragedia es sobre todo grande cuando se reconoce que esa obra es la mejor que se podrá hacer. Pero al ir a escribir una obra, saber de antemano que ella tiene que ser imperfecta y fallada, al escribirla, reconocer que ella es imperfecta y fallada, esta es la tortura máxima y la humillación más grande del espíritu. No solo siento que los versos que escribo no me satisfacen, sino que sé que los versos que escribiré no me satisfarán tampoco. Lo que tanto filosófica como carnalmente es una premonición oscura y cortante. ¿Por qué escribo entonces? ¿Por qué, siendo como soy un predicador de la renuncia, no aprendí todavía a asumirla plenamente? No aprendí a abdicar de la tendencia al verso y a la prosa. Tengo que escribir como quien cumple un castigo. Y el mayor castigo es el de saber que lo que escribo resulta enteramente frívolo, fallado e incierto. Siendo niño ya escribía versos. Por aquel entonces escribía versos muy malos, pero parecían perfectos. Nunca más volveré a tener el falso placer de producir obras perfectas. Lo que escribo hoy es mucho mejor. Es mejor, incluso, que lo que podrían escribir los mejores. Pero está infinitamente por debajo de aquello que yo, no sé por qué, siento que podía, o quizás que debía, escribir. Lloro sobre mis versos malos de la infancia como sobre un niño muerto, un hijo muerto, una última esperanza que se fue. Cuanto más avanzamos en la vida, más nos convencemos de dos verdades que sin embargo se contradicen. La primera es que, ante la realidad de la vida, suenan pálidas todas las ficciones de la literatura y del arte. Dan ellas, es cierto, un placer más noble que los de la vida, pero son como los sueños, en los que sentimos emociones que en la vida no se tienen, y se conjugan formas que en la vida no se encuentran. Son, no obstante, sueños de lo que se despierta. No constituyen memorias ni dan lugar a nostalgias, con las que vivir después una segunda vida. La segunda es que siendo un anhelo de toda alma noble el recorrer la vida por entero, tener experiencia de todas las cosas, de todos los lugares y de todos los sentimientos posibles, y siendo eso inviable, solo subjetivamente la vida puede ser vivida por entero. Solo negada puede ser vivida en su sustancia total. Estas dos verdades son irreductibles la una a la otra. El sabio se abstendrá de querer conjugarlas y se abstendrá también de repudiar una u otra. Tendrá, sin embargo, que adoptar una u otra, nostalgioso de la que deja, o repudiar ambas,
elevándose sobre sí mismo hacia un nirvana propio. Feliz de quien la vida no exige más que lo que ella espontáneamente le brinda, guiándose por el instinto de los gatos, que buscan el sol cuando hay sol y, cuando no hay sol, el calor donde quiera que esté. Feliz de quien abdica de su personalidad a través de la imaginación y se deleita en la contemplación de las vidas ajenas, viviendo no todas las impresiones, sino el espectáculo externo de todas las impresiones ajenas. Feliz, por fin, aquel que abdica de todo, y a quien, puesto que abdicó de todo, nada le puede ser arrebatado o disminuido. El rústico, el lector de novelas, el puro asceta, estos tres son los felices de la vida, porque estos tres son los que abdican de la personalidad. Uno, porque vive del instinto, que es impersonal. Otro porque vive de la imaginación, que es olvido. El tercero, porque no vive y, no habiendo muerto, duerme. Nada me satisface, nada me consuela. Todo, haya tenido lugar o no, me colma. No quiero tener alma y no quiero abdicar de ella. Deseo lo que no deseo y renuncio a lo que no tengo. No puedo ser nada ni serlo todo. Soy el puente que va de lo que no tengo a lo que no quiero. La tristeza solemne que habita en todas las cosas grandes, en las noches profundas como en los poemas eternos. Podemos morir con solo amar. Solo una vez fui verdaderamente amado. Simpatías desperté siempre y en todos. Ni al más casual le ha sido fácil ser grosero, o ser brusco, o ser incluso frío conmigo. Algunas simpatías yo mismo sentí o hubiera podido, con mi auxilio, por lo menos me parece, haberlas convertido en amor y afecto. Nunca tuve paciencia o concentración de espíritu como para desear, por lo menos, consagrarme a ese esfuerzo.